Assalamualaikum. Yul. Geling. Sepi amat ini rumah. Kemana dia? Di tengah muara setiap hari mencari makan, makannya dicari menjual suara. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Norai menghibur Anda. Caca Kemana ini si Julin? Udah 1,5 jam gua di mari. Mulut gua asem banget lagi. Set. Apaan itu ya? Nah, ini rokok kesukaan gua ini. Nah, lumayan lah, untungan juga. Neneng, lihat Bang Julin nggak? Wah, tadi Bang Julin ke depan, rapi banget. Rapi banget. Ayo sini ya. Iya. Rapi banget. Wah, jangan-jangan dia ke rumah babenya nih minta duit nih. Soalnya tanggal muda ini. Ah, apa gua ke rumah si Tadin bae lah. Kalau si Tadin bukan ya? Kelihatan batok kepalanya doang dong. Gua tuh mau mainan begini nih. Lah, gua akan bikin repot lah. Assalamualaikum. Salam. Buset, lagi ngapain lo? Gua beres gua nih. Gua cuma mainan di mari. Buset dah. Berantakin ben lu dari mana, Bleng? Pan gua. Rapi amat lu. Gua mah anak muda tuh kudu rapi begini tuh penampilan mah. Lu enggak lu. Orang sari-sarinya. Ya kudu rapi atuh Din. Anak muda mah penampilan mah kudu. Bleng, Bleng, jatuh di situ, Bleng. Tuh, kotor, kotor, kotor. Lu jangan bangun dulu nih. Orang mah sediain bangkok ya buat gua duduk. Dari tadi be Din. Ya sih emang gua di situ. Ya, tetap dulu. Kotor lah. Kotor nih. Bersihin dulu. Udah kelamaan. Tuh, dulu. Ah. Ngomong dari mana lu ini? Waduh, rapi banget nih. Penampilan mah Din ya harus rapi lah, harus modis. Lu kayak lo dari dulu begitu bae pakaian lu kok semoga. Ya, gua namanya gua orang di rumah, Bleng. Orang kemana-mana, orang kayak lu. Nganterin bini lu kondangan. Ini lu lagi beresin apa ini? Ini gua nih, gua tuh pada mari-mari tadi. Buset, segala. Itu bata dibikinin main-mainan di situ tuh, masak-masakan. Din, ora ada air pisan pedin, gua harus buat ini. Nah, di situ udah dikasih air lu. Ada. Udah terus gua dulu. Ya, tungguin gua dulu. Ya, sini ya, Bleng. Jauh sono. Air-air lu nggak dikasih. Sini-sini juga. Ya, si dia Bleng. Yang rapi. Kayak sahabat tuh air dudung. Orang biru kopi sandeng. Orang punya gua, baru gua minta sama lu. Ya, buset dagang dandanan mah keren pokoknya orang ya, gablek lu. Ya, lu beli apa? Kalian mau kopi ya? Pengen buat ngopi Ada gua. sih duit gua tinggal goceng ini. Udah beli sono. Lu tambahan bisa lu. Ada. Udah tuh dulu dah. Terus lu belakang aja dah. Ini udah cepet. Udah coba cepet ya. Ini si tadi yang di rokok lama amat sih. Leher gua sampai panjang ini nungguin lama bener. Ah, si dia bilang segala rokok lagi. Wow, udah goceng gitu. Neng, kopi tuh rokok tuh. Lah, rokok gua mana? Ini rokok lu? Lu beli rokok sebatang doang. Lah iya ya. Lah, gimana? Tunggu, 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 tunggu. Ah, masih muda sih pikun. Suruh beli rokok dua batang malah sebatang. Buat bacot dia doang, bacot gua ora. Mana tuh rokoknya tuh, ya? Mas mangga-mangga aja itu cuma goceng. Ya, batang-batang yang ini bilang dah. Tuh, gak ada lagi, Bleng. Gimana sih lu? Tuh, mana ya? Lu tanya belum semuanya? Udah gua tanyain. Nah, itu rokok di kuping lu itu. Ujung buset, dekat-dekat doang, bocah lu mau tai. Lagi sih. Aduh, iya dia. Masih muda lu udah pikun lu. Ya orang namanya lupa, lupa mau Bleng. Orang ingat. Mana sih? Apa sih lu? Apa nih? Bukan. Siapa, Bleng? Ini gua. Ya. Halo, aduh. Bagaimana sih lu, Bleng? Buset banget lu udah bilang. Ngapain lu, Din? Akrobat lu. Aduh. Akrobat, akrobat, mata lu picek. Lu seneng ya ngeliat gua sengsara? Ya, banget lu, bang gue bilang. Gua balik dulu lah. Bini gua telepon nih. Ayo lo. Buru-buru baik lagi. Maafin gue dah. Orang. Gua kasih dia Bleng. Ah. Lah, si jalan motornya tinggal. Aduh. Lupa nih dia nih. Buset si dia Bleng, lucu gue motor ditinggal. Gua benahin dulu ah. Udah yang dorong. Eh, Din, Din, Din. Eh, Lupa gua. buset nyelonong bae lu, motor tinggal. Gua mau benahin nih, gua takut yang bawa. Orang lupa mah kan orang inget, Din. Tadi lu nyeramain gua, suwe. Gua buru-buru. Ah. Motor tinggal bae.